Taux da'nyeic kang oc. Noyaa Tin-Hungh nyei m'zing horpc hnyouv Tin-Hungh, se weic zuqc ninh caux wuov gitv lungh ndiev nyei mienh yiem mv baac maiv lamh guaix dorngx, maiv lamh daanh dorngx. Noyaa nor, naaiv joux waac maiv lamh guaix dorngx, maiv lamh daanh dorngx naaic, yiem wuov Hipv^lu waac ninh mbuo faan benx daaih, yie buatc Meiv Guoqv waac mv baac ziouc fih hnangv nyei. Mbuo maaih waac camv gorn mv baac maiv haih gorngv junh wuov Hipv^lu nyei waac yietc joux hnangv. Ninh gorngv ziepc zuoqv hnyouv nyei, se dunh yunh nyei, se buangv nzengc zien nyei jauv, se maiv zuqc hemx lorqc m'dauh naaic. Se gorngv m'dauh naaic ninh maengc naaic ziangx nyei wuov nyungc, daaih benx ziepc zuoqv hnyouv nyei hnangv. Mv maaih yietc norm dorngx yiem ninh naaic bun mbuo mangc gorngv norm dorngx naaic zuqc zorc, hnangv gorngv mv maaih uix, fai mv guoqv mienh, mv nyiex zuqc mienh nyei haaix nyungc. Naaiv se gorngv taux ninh. Yie oix mbuo hnamv taux norm dorngx. Ninh nyei waac gorngv caux ninh wuov guoqv lungh ndiev nyei mienh yiem, mv baac ninh mv hnangv wuov gitv lungh ndiev nyei mienh. Naaiv, jangx mbuo gorngv taux wuov gitv lungh ndiev nyei mienh nyei hnyouv naaic, mv daan zoux waaic hnangv, liemh hnamv nyei jauv mv baac mv maaih norm kungx dorngx kungx ziangh hoc benx longx nyei yiem ninh nyei maengc. Yietc zungv nyungc-nyungc cuotv daaih benx waaic nzengc liuz aqv. Mv maaih nyungc longx. Mbuo hnamv daaih yietc dauh mienh yiem wuov nyungc lungh ndiev benx Yesu nyei mienh naaic, ndongc haaix nyei aqc, yie mv haih hnamv taux yietc deix. Se gorngv ndongc haaix nyei aqc bun ninh. Yie oix mbuo daaih jangx taux Apc^laam, maaih dauh mienh ninh mbuox heuc Apc^laam, yie nqaang heuc Abraham wuov, Apc^laa^ham wuov. Ninh naaic, Tin-Hungh heuc ninh yiem wuov Ur norm deic-bung cuotv daaih, mingh taux Haalaan Deic-Bung. Yie nqaang yiem Haalaan Deic-Bung taux Kaa^naa^an Deic-Bung. Yiem Kaa^naa^an Deic-Bung zuqc domh huaang domh ngorc nyei zuqc bieqc taux I^yipv Deic-Bung. Yiem I^yipv Deic-Bung maiv mienh sienx Tin-Hungh. Mv zeiz norm lungh ndiev kungx yietc norm deic-bung, yietc saengv ndau nyei mienh hnangv mv sienx Tin-Hungh. Yiem wuov ninh hnamv Tin-Hungh nyei mv baac ninh oix zuqc gorngv-baeqc, weic zuqc mienh mv sienx Tin-Hungh yiem wuov. Ninh gorngv ninh nyei auv se benx ninh nyei muoc, yaac gengh benx ninh nyei muoc nyei, mv baac benx ninh nyei muoc ndaangc, ninh longc zoux auv mi'aqv. Zien-zien zuqc hnoi benx muoc auv, benx auv gauh lorqc hlo mi'aqv. Liuz hungh diex, weic zuqc Tin-Hungh nor gorngv oc, Faalo hungh diex zorqv mingh, mv baac zuqc hnoi Tin-Hungh taux setv mueiz ziangh hoc Tin-Hungh gorngv mbuox Faalo hungh diex, ninh gorngv, Meih oix longx zuqc njongc fungx dauh sieqv dorn nzuonx weic zuqc naaic ninh benx Apc^laa^ham nyei auv, liuz ninh zuqc fungx nzuonx. Njiec nqaang mv daan kang hnangv ninh mingh taux Fi^li^saa^tin, caux Fi^li^saa^tin yiem. Ninh yaac fih hnangv nyei, Fi^li^saa^tin yaac mv sienx Tin-Hungh, yaac aqc bun ninh, ninh oix zuqc gorngv-baeqc nzunc. Mbuox Fi^li^saa^tin hungh diex gorngv, Naaiv yie nyei muoc. Fi^li^saa^tin hungh diex zorqv mingh. Tin-Hungh fih hnangv yaac gorngv mbuox Fi^li^saa^tin hungh diex gorngv, Naaiv dauh Saalaa naaic benx yietc dauh yie nyei douc waac mienh nyei auv. Meih oix longx gaanv fungx ninh nzuonx. Hnangv nor ninh nyei bun cing gorngv Apc^laa^ham yiem yietc saengv yietc saengv ndau hnangv, mv zeiz norm lungh ndiev mv baac mv zeiz hungh hec yiem, za'gengh aqc duqv yiem haic. Se gorngv meih yiem horpc Tin-Hungh nyei hnyouv naaic, maiv zeiz hungh hec yiem. Mbuo yiem diuh maengc daaih benx maiv lamh guaix dorngx, maiv lamh daanh dorngx, aeqv, yiem yietc zungv maiv sienx Tin-Hungh mienh nza'hmien yiem ninh mbu'ndongx, maiv zeiz hungh hec yiem, za'gengh aqc haic. Mba'hnoi naaiv yie mbuo duqv zipv norm wuov deix nyei wuov siou waac hlaang, yiem wuov Zingh Kamv deic-bung, yiem wuov ngaanc bung wuov yie mbuo maaih dauh mienh caux yie mbuo juangc laangz benx wuov bung mienh. Ninh taux daaih ninh ganh mingh yiem zuqc wuov mingh. Ninh mbuo jiu-baang maaih dauh bueiv, ninh bungx norm cassette mingh taux mbuox dauh mienh sienx Tin-Hungh. Ninh gorngv, Oix sienx nyei Tin-Hungh naaic, sipv mienv nyei jauv yaac mv zeiz hungh hec aqv. Mv baac yie mbuo laangz naaiv maiv maaih haaix dauh sienx Tin-Hungh. Liuz hnangv daaih sienx Tin-Hungh daaih mv baac sienx jiex jouc, mangc gaax bun dauh muoc, bun dauh dorc, yietc norm laangz hnangv, ga'hlen mingh Zingh Kamv mv go aqv. Ninh yaac hiuv duqv haaix ndau haaix ndau maaih sienx Tin-Hungh mienh camv gau, mv zeiz yietc norm lungh ndiev. Mv baac bun ninh, ninh hiuv duqv dingc gorngv sienx Tin-Hungh naaic, mbuo ganh nduqc dauh yiem maiv sienx nyei mienh mbu'ndongx qangx naaic, mbuo maiv haih sienx jiex jouc hnangv nor. Naaiv se hnangv nor laac. Naaiv dauh mienh Noyaa naaic, yietc norm lungh ndiev mienh mv sienx Tin-Hungh, yaac ndongc wuov orqv hnangv, ninh ganh nduqc dauh sienx duqv 500 hnyangx, mv baac Tin-Hungh mangc ninh nyei maengc se zeiz maiv dorngx daanh, maiv dorngx guaix, ndongc naaic nyei nor. Ninh za'gengh hnamv Tin-Hungh, ninh za'gengh bangc Tin-Hungh nyei qaqv haic. Mv zeiz la'guaih yiem yiem maaih Tin-Hungh mangc mangc, Noyaa ga'sie wuov dauh mienh naaic maiv lamh guaix dorngx. Mv zeiz nor. Ninh zuqc yiem 500 hnyangx, ninh mbuo mbu'ndongx qangx cuotv daaih liuz cingx daaih benx maiv lamh guaix dorngx nyei mienh. Yie jangx taux Yopv wuov dauh fiev sou nyei mienh, ninh gorngv, Tin-Hungh hiuv duqv yie yangh haaix diuh jauv nyei, dongh ninh seix baac yie nyei ziangh hoc yie cuotv daaih hnangv zien jiem nor. Hnangv mbuo oix nzueic, Tin-Hungh oix funx duqv norm dorngx, ninh oix zuqc jiex liuz wuov deix ziex nyungc nyei seix nyei sic, kouv nyei dorngx, cuotv daaih cingx daaih benx dongh maiv lamh daanh dorngx, maiv lamh guaix nyei dorngx nyei maengc. Yie tov longc i ziex norm nyungc zeiv, mbuo mienh hnangv nor oc. Yie gorngv taux se nor laac, yietc dauh m'sieqv dorn zoux auv mienh, ninh mv gaengh haih funx duqv gorngv ninh benx cing-nzengc, horpc zuqc taaih, za'gengh ziangh horngh haic nyei zoux auv mienh. Zuov taux ninh nyei nqox maiv caux ninh yangh jauv faaux njiec, Zuov taux ninh nyei nqox maiv yiem caux ninh, ninh yiem jienv ndau zuangx dorn, ziex dauh dorn, dorn nzueic, auv-nqox nzueic, ziex nyungc nzueic nyei dorngx. Sueih binc bungx nqoi, sueih binc ninh mingh saau liuz, mv baac mv dorngc. Wuov norm hnoi cingx daaih funx duqv gorngv, mv dauh m'sieqv dorn benx cing-nzengc, benx longx haic, benx nernh haic, benx jaaix haic nyei auv. Mv zeiz mbuo mv gaengh haih funx duqv oc. Mienh mv zoux zaqc, mbuo mv la'guaih mangc mangc gorngv mv dauh mienh mv zoux zaqc, mv maaih haaix dauh gorngv naaic. Zuov taux ninh mbuo seix liuz ninh mv zoux zaqc, ninh mbuo cingx daaih funx zeiz nyei oc. Se gorngv wuov dauh mienh mbuo kungx bungx wuov jiex gemh maeng ndiev hnangv, bungx cuotv daaih mbuo gorngv mv dauh mienh mv zoux zaqc, mbuo hnangv haih hiuv duqv. Mv dauh mienh kungx yiem wuov loh gu'nyuoz wuonx jienv wuov loh, mv zeiz dongh zoux zaqc nyei loh oc, mbuo baac wuonx ninh nyungc. Mbuo hnangv hiuv duqv gorngv ninh mv zoux zaqc. Zuov taux ninh bungx cuotv daaih mingh bieqc mienh nyei biauv caux mienh yiem, mienh nyei nyaanh baav nzoih ndau, jaa-dingh baav nzoih ndau, cuotv mingh yaac mv maaih nyungc dingx laaih. Wuov norm hnoi mbuo se hiuv duqv gorngv mv dauh mienh mv zoux zaqc. Hnangv nor lorqc, mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Noyaa yiem naaiv seix zaangc, Tin-Hungh haih funx gorngv ninh caux jienv wuov deix mienh camv guaix yiem, mv baac nqa'haav cuotv daaih nyei ziangh hoc, ninh se zeiz maiv lamh guaix dorngx. Mv gunv wuov deix zungv dauh dauh mienh zungv maaih lamh guaix camv haic aqv, mv baac ninh se zeiz maiv lamh guaix dorngx. Weic norm dorngx, weic hnangv naaic, maiv lamh guaix dorngx nyei jauv naaic, yie gorngv mbuox mbuo gorngv, aengx maaih yietc diuc jauv tengx mbuo haih siou duqv naaic. Wuov Ging-Sou, Siang-Ging-Sou ninh kuinx mbuo gorngv, yiem Hipv^lu Sou 13 zaang da'hmz yiemc, ninh gorngv heuc mbuo zuqc siou mbuo nyei maengc, benx bungx nqoi nyei, mv dungx bun mbuo nyei maengc mingh hnamv nyaanh. Liuz heuc mbuo zuqc buangv hnyouv dongh mbuo maaih nyei. Ninh gorngv weic zuqc Tin-Hungh zungv laengz jienv waac nyei, Yie yietc liuz yaac maiv guangc meih, yietc liuz yaac mv zoux bun meih hnamv nzuonx. Hnangv naaic benx norm dorngx. Mbuo hnamv mauv yiem seix zaangc nyei jauv naaic, mv haih zoux bun mbuo maiv lamh guaix dorngx. Mbuo longx-longx hnamv mangc gaax maah. Yiem Noyaa nyei ziangh hoc naaic, yie hnamv daaih mienh camv gauh dingc aqv. Yietc zungv nyungc zunc lorz naaiv baamh gen, zunc lorz naaiv seix zaangc. Biauv yaac maaih camv, saeng-kuv liangx-ndeic haaix nyungc maaih camv nzengc. Mv baac ninh norm hnoi hnamv jienv zuqc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv hnangv. Norm hnoi kungx hnamv jienv zuqc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv hnangv. Yie hnamv daaih maiv mienh orn hnyouv ninh zoux longx nyei jauv weic zuqc ninh ganh nduqc dauh hnangv. Dauh dauh buangh ninh nyei mienh se kungx gorngv mbuox ninh gorngv, Noyaa, sienx Tin-Hungh maiv lamh longc lorqc, sienx gorngv ndongc naaic nyei nor, meih ganh nduqc dauh hnangv. Guangc aqv, sienx Tin-Hungh jauv namx haic, ndoqc haic, mv mbui yietc deix. Gorngv mv zeiz benx wuov mienh camv oix nyei jauv, guangc aqv, dingh duqv aqv. Mienh ninh buangh nyei mienh kungx kungx nor gorngv hnangv. Mv baac ninh dingc muangx waac sueih Tin-Hungh yienx jauv. Hnangv haaix nor taux setv mueiz nyei ziangh hoc, 500 hnyangx, 600 hnyangx nyei ziangh hoc jiex nyei ziangh hoc, wuov deix mienh lorz nyei zungv nyungc-nyungc baamh gen nyei jaa-dingh ninh mbuo maaih nyei zornc duqv nyei. Nduqc norm ziangh hoc hnangv, wuom taux aqv, mietc nzengc nyungc-nyungc ninh mbuo maaih nyei aqv. Mv daan ninh mbuo jaa-dingh liemh ninh mbuo hnamv nyei hmuangv doic nyei maengc zorqv nzengc aqv. Mv daan mbuo naaic liemh ninh mbuo ganh nyei maengc zorqv nzengc aqv. Mv maaih yietc nyungc zengc yiem seix zaangc bun Noyaa. 600 hnyangx jiex nyei ziangh hoc liuz hnangv nor, wuov deix mienh mingh nzengc. Noyaa zinh ndaangc mv zuqc lorz muangx waac Tin-Hungh, taux setv mueiz norm lungh ndiev benx nzengc ninh nyei. Lorz hnamv taux hnangv nor yiem petv, hnangv nor yiem duqv hingh fai orqc. Nduqc dauh mienh caux buo dauh mbuangz, caux buo dauh dorn caux dauh auv hnangv. Yietc zungv norqc yiem gu'nguaaic lungh benx ninh nyei nzengc. Yietc zungv njiec, yietc zungv saeng-kuv yiem ga'ndiev baamh gen benx ninh nyei nzengc. Yietc zungv mbiaauc yiem koiv-ndoqv benx ninh nyei nzengc. Ziangh norm ndau benx ninh nyei nzengc. Zuqc lorz Tin-Hungh jiu bun ninh nzengc. Zinh ndaangc deix mienh mauv gorngv maiv nyungc benx ninh nyei buonc. Ih hnoi mbuo nzaeng naaiv nzaeng wuov weic zuqc mbuo mienh camv aqv, mbuo mv maaih haaix nyungc. Mv baac Tin-Hungh laengz jienv waac nyei, maaih norm hnoi mbuo duqv mbuo nyei buonc. Noyaa ninh hnangv nor haih duqv yiem Tin-Hungh nyei m'zing horpc hnyouv Tin-Hungh nyei hnyouv aqv. Weic zuqc ninh yiem ninh wuov gitv lungh ndiev nyei mienh yietc zungv mienh waaic mienh, mv baac ninh yiem buangv 500 hnyangx cuotv daaih, se zeiz maiv lamh guaix dorngx, maiv lamh daanh dorngx. Da'faam kang, Noyaa horpc hnyouv Tin-Hungh. Noyaa yiem Tin-Hungh nyei m'zing horpc hnyouv Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic zuqc Noyaa caux Tin-Hungh juangc jauv yangh. Noyaa caux Tin-Hungh juangc jauv yangh. Juangc jauv wuov joux waac naaic, yiem mbuo ninh mbuo nyei gorn wuov joux waac ninh mbuo gorngv se hnangv i dauh mienh jiez gorn yiem norm dorngx, oix dongh zanc duqv taux yietc norm dorngx, mbuo juangc jauv naaic nor. Mv fai mbuo cuotv jauv go nyei mingh, zoux saeng-eix fai zoux haaix nyungc fai haaix nyungc jauv yaac longx, wuov nyungc ninh nyei eix leiz hnangv nor. Yie daaih hnamv taux yiem mbuo nyei minc zinh nyei ziangh hoc zanc mbuo gorngv taux nyungc, se gorngv ih zanc mbuo buatc i dauh m'sieqv dorn fai i dauh m'jangc dorn fai yiem gaengh ka'ndau hungx jienv mbuo daaih fai mingh wuov ndaangc bung fai jiex mbuo nyei nza'hmien maengx, buatc mbaih jienv yangh jienv jauv mingh wuov nyungc. Yie hnamv daaih yiem mbuo nyei zungv daaih daaih nyungc gorngv, mbuo haih mv zuqc cai haih hiuv duqv dingc gorngv deix i dauh naaic mv zeiz win-wangv, mv baac deix i dauh naaic nza'heix i muoz-sieqv mv bei, i muoz-dorn mv bei, i sieqv maac mv bei, i sieqv diex mv bei. Mv zeiz nor, benx i dauh a'nziaauc doic, zuoqc haic nyei doic. Mbuo kungx haih nor hnamv hnangv orqc. Mbuo maiv ganh nyungc jauv nor cai aqv. Mbuo kungx hnamv norm dorngx. Haih juangc jauv yangh nyei mienh se ninh mbuo Dongh norm ziangh hoc buatc, yaac dongh norm dorngx mingh, yaac dongh norm oix, yaac dongh norm mauv. Laanh bieqc hnyouv laanh, laanh mengh baeqc laanh nyei hnyouv wuov nyungc, se daaih haih benx juangc jauv nyei mienh hnangv. Zanc naaiv se nor, yie gorngv taux yiem wuov Richmond mungv wuov maaih norm zorng, maaih norm lomc, norm maaih diuc jauv nor, yie mbuo heuc Hiemx Lomc nyei jauv fai. Yie duqv 8 hnyangx jiex daaih aqv. Yie lorz dauh doic caux yie mingh wuov, weic zuqc yie hiuv duqv gorngv nyei buonv-sin naaic hei jienv njiec mau jienv njiec hnangv a'hmuangx yaac fuqv fin-saeng gorngv nor, yie hiuv duqv yie seix taux norm mueiz aqv. Liuz lorz dauh doic caux yie mingh, yie mv oix butv baengc. Oix longc mbuo nyei maengc naaiv baamh gen zoux Tin-Hungh gong, ndongc mbuo haih zoux duqv, lauh duqv hnangv nor. Lorz doic caux nyei doic gorngv, yie gorngv mbuo zuqc